ini kaitan guru itu pada tahun 1942 kan Sidin lahir bulan Februari. Jadi pada awal Februari itu sudah masuk tentara Jepang. Jadi beberapa di saat puncak-puncaknya ketakutan itulah Sidin parak benar dilahirkan. Walhasil kawinlah 4 orang, jadinya nih 2 pasang. Jadi Muhammad Bakri tadi kawin lawan Mas Murah, kemudian Abdul Ghani itu kawin lawan Mas Liah. Jaka model kayak wah ini pelaminannya langsung 2 buting. Dan diundang itu ya anulah luar biasa lah aruh ganal. Kalau zaman bahari itu aruh ganalnya itu ditandai dengan menyembelih sapi. Jadi itu waktu itu tuh menyembelih sapi itu tanda bahwa ini bukan pengantin biasa. Itu arugan karena sapi di zaman itu larang benar, kayak itu jarang-jarang ada orang sampai kawa menyembelih sapi. Nah, walhasil sesudah kawin tadi maka dibawalah bini ini tadi. Nah, lalu hidup berumah tangga. Kurang lebih 1 tahun lah sesudah pernikahan itu atau lebih daripada 1 tahun hanyar mengandung. Jadi tahun 1940 ini kurang lebih aja nih lah, kurang lebih nih sekitar tahun 1940 lahir, baru mungkin ya di tahun 1941 1 tahun lebih sedikit hanyar nang ditunggu-tunggu, yaitu bahwa Bunda Hajah Mas Liah ini mengandung, hamil. Nah, nang parlo juga pulang kita ketahui lah di tahun 1941 dan seterusnya itu di dunia itu sedang terjadi Perang Dunia Kedua. Nah, itu terjadi Perang Dunia Kedua. Jadi guru kita itu di dalam kandungan itu sedang terjadi di zaman Perang Dunia Kedua. Dan ini bukan hanya kisah Perang Dunia, tetapi itu sampai karena dampaknya itu ke daerah kita. Jadi sebagai contoh dulu lah kisah lah kan Perang Dunia Kedua itu kan dimulai tahun 1939. Lah berakhir 1945. Nah, menjelang kelahiran guru kita di akhir tahun 1941 itu di dunia sudah perang. Itu tadi mulai 39 sudah perang, cuma itu antara pasukan Sakuto melawan bubuhan Poros Tengah ngarannya. Bubuhan Poros ini pasukan Jerman. Jadi ada Jerman lawan Italia lawan Jepang, itu satu bagian. Kemudian di sebelahnya lagi ada Cina, Rusia, Amerika. Nah, itu satu golongan lagi kita. Itu di akhir tahun 1941 itulah nang Jepang itu membom angkatan laut Amerika nang ada di Hawaii, Pearl Harbor ngaranna. Imbah itu karena Jepang itu merasa menang, itu maka ini berusaha untuk merebut jajahan Sakuto tadi. Nah, termasuk kena sampai ke Indonesia, itu ini bermaksud merebut apa? Indonesia. Nah, jadi dari Jepang itu nang pertama ke Filipina dahulu, imbahnya sudah ke Filipina itu ada Pulau Luzon, ngarannya Pulau Luzon itu di utara, kalau selatan Mindanao. Ini sedikit sejarahnya lah. Kemudian itu pamulaan Jepang mendarat itu di Kalimantan. Ini mungkin nang baik orang kita banyak kurang tahu itu. Jadi Jepang itu ketika sudah hendak ke Indonesia itu pamulaan di mana? Pamulaan di Kalimantan Utara dahulu di daerah Tarakan. Kemudian nang kedua pasukannya itu mendarat itu di Balikpapan. Kemudian nang ketiga itu di Kalimantan Selatan itu di Jorong, Palaihari. Sebelum ke Jawa. Nah, jadi mulai Januari
1942 itu sudah mendarat di Tarakan. Imbe itu mungkin di akhir atau di awal Februari itu sudah mendarat di Balikpapan. Dan kemudian di Jorong tadi di Lehari. Dan ini nih di hari-hari guru itu sudah di dalam kandungan 9 bulan. Jadi itu nang tegangnya luar biasa nih lah hendak membayangkan tuh. Karena Jepang itu pada waktu itu berisian pesawat nang paling canggih di dunia itu Jepang. Itulah tadi nang membom nang sekian banyak mati di Amerika tadi tah nang di Hawaii itu tadi itu pasukan pesawat Jepang. Makanya ini hendak merebut jajahan Belanda. Jadi ketika inya mendarat di Balikpapan, misalnya itulah dari Balikpapan itu berjalan tak menuju pasukannya menuju ke Banjarmasin. Jadi melalui Tanjung, melalui Amuntai, melalui Kandangan, melalui Rantau, Martapura. Itu sambil nang pasukannya ini konvoynya itu dikawal di atas itu oleh pesawat. Dan itu sambil menimbak aja ke bawah bila ada dilihat nang diperkirakan itu pasukan Belanda. Jadi sampai ada kejadian gitu itu ada pesawat Belanda, mobil Belanda nang tapi sebenarnya diisi oleh orang Indonesia, tentara nang dari pribumi. Itu ditimbakinya itu sampai itu di parak jembatan Martapura itu beberapa orang nang mati. Dan itu selalu bulik itu pesawat-pesawat Jepang. Jadi di saat itu tuh ketakutan luar biasa. Bila inya ada pesawat bukahan, berataan, bersimpanan, berataan, kayak itu kisahnya tah. Di situ nang kisah ujar guru bahar itu sampai orang Cina zaman itu tuh hafal Yasin. Pokoknya wallahualam pokoknya kisahnya kayak itu bar itu ketakutanan itu tadi tuh sampai jadi orang kita sudahnya tadi pokoknya bacaan macam-macam segala amalan itu untuk keselamatan penuh dengan ketakutan. Dan ini kaitannya guru itu pada tahun 1942 kan Sidin lahir bulan Februari. Jadi pada awal Februari itu sudah masuk tentara Jepang. Jadi beberapa di saat puncak-puncaknya ketakutan itulah Sidin parak benar dilahirkan. Maka keluarga ini Nenek Salabiah tadi bepandiran lawan apa ngarannya Pawarangan Sopiah kayak apa ini calon cucu ini nang hendak lahir ini maka dalam keadaan kacau menakutkan kayak itu luar biasa. Jembatan Martapura Bahari kan nang di sebelah situ nang melalui jalan Karaton situ. Jembatan nang dahulu tuh. Jadi parak benar tuh nang kejadian timbakan pesawat tuh parak benar. Walhasil diputuskanlah bahwa ada Sofiah ini ada berisian sapupu. Nang Bangaran Abdullah berada rumah Sidin itu di Tunggul Irang seberang. Jadi Tunggul Irang itu kan subarangan sungai itu. Ini nang di subarang sungai. Dipilih rumah Abdullah tadi sapupu daripada Sofiah ini karena rumah Sidin itu baparakan lawan Tuan Guru Haji Abdurrahman. Kisahnya kayak itu. Jadi ada ulama besar di zaman itu nang Bangaran Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nang mulai zaman Belanda, itu daerah Tunggul Irang seberang itu kada pernah dimasuki oleh Belanda. Itu terkenal atau kada kawa pasukan Belanda hendak masuk ke situ beberapa kali. Kisahnya nih dari Tunggul Irang nih hendak menyeberang ke Tunggul Irang seberang itu pasukan Belanda tuh ada aja halangannya. Pernah beberapa kali bakapal tabalik kapalnya sebelum sampai ke Subarang. Itu diyakini oleh masyarakat tadi itu berkat Tuan Guru Adu tadi atau dipanggil Tuan Guru Adu ngaran Sidin Abdurrahman. Lalu akhirnya sepakat. Kisahnya tulakannya bajukong aja nih. Jadi bajukong Abdul Ghani Masliah lawan Nini Salabiah. Jadi bajukong dari Karaton Pasayangan antaros melewati Sungai Martapura akhirnya sampai ke Tunggul Irang seberang. Ini sambil dalam keadaan ketakutan tadi. Karena pada saat itu satu mat ada kayak pesawat Jepang. Walhasil sampailah tadi ke rumah keluarga dari pihak Nini Sofiah.
Anang bangaran Abdullah. Walaupun Abdullah ini kisahnya nih hidup sederhana aja juga, tetapi menerima dengan baik, dilayani dengan baik dengan keluarga nang parak datang bulan, parak melahirkan. Walhasil beberapa hari kemudian, tinggal beberapa hari kan sudah 9 bulan, maka lahirlah guru kita. Persisnya itu tanggal 27 Muharram, kalau di dalam catatan adalah 27 Muharram 1361, 11 Februari 1942, harinya hari Rabu. Walaupun kalau ulun lah di zaman canggih wainin sudah nih itu apa ngarannya kawa kita cek tanggal Masehi ke Hijriah, Hijriah ke Masehi kan. Itu kalau di komputer itu tanggal 25 Muharram. Walaupun di dalam catatan itu 27, jadi ada selisih 2 hari antara hasil komputer lawan catatan orang bahari gitu. Cuma kalau tanggal anunya tak pas saja sudah hari Rabu itu memang 11 Februari 1942.